Garukira amasezerano ya Arusha. Garukira amasezerano ya Arusha ni ikiganiro cyo kwigishanya no kwibutsanya ibigize amasezerano y'amahoro no gusubiza hamwe kw'abarundi yabereye i Arusha. Garukira amasezerano ya Arusha ni ikiganiro mutegurirwa n'itorero Burundi mukagishikirizwa n'ikinyamakuru Remesha ku munsi wa kabiri. Ndabaramukije nongera ndabaha ikaze turi ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 2022 ntwarane umwaka w'ibihumbi 2022. Reka mwese ndabahe ikaze muri kino kiganiro cacu cyo kwigishanya no kwibutsanya ibigize amasezerano y'amahoro no kunywanisha abarundi yabereye i Arusha. Ni ikiganiro mutegurirwa n'itorero Burundi mukagishikirizwa na Remesha magazine. Mu kiganiro giheruka twarabiye hamwe ingingo zitatu z'ikigabane ca mbere kigize igice gikuru ca kabiri ariyo protokole ya kabiri mu masezerano ya Arusha, ingingo y'indwi y'umunani n'iy'icenda. Uno munsi tukaba tugiye gusozera ico kigabane ca mbere c'ico gice gikuru ca kabiri mu kurabira hamwe zino ngingo zibiri arizo iy'icumi n'iy'icumi na rimwe. Jewe turi kumwe muri kino kiganiro nk'abandi Frank Espoir Ndizeye nongeye kubaha ikaze. Nkuko nari mpejije kuyabwira tugiye kurabira hamwe zino ngingo zibiri za nyuma z'iki kigabane ca mbere c'igice gikuru ariyo protokole ya kabiri. Duhere ku ngingo y'icumi, ingingo iza ivuga ku bijanye n'intwaro. Ku murongo wa mbere, intwaro ikora yisunze ingendo ya demokrasi n'ingingo zibwirizwa shingiro hamwe n'ayandi mabwirizwa. Umurongo wa kabiri, intwaro iringanizwa ku buryo abakorera leta bose bakora ku neza ya bose mu rupfasoni atakurenganya kandi ataguhengama, kunyuruza amatungo ya leta, kugibiturire, gukoresha nabi no gusesagura ubutunzi bw'igihugu birahanwa n'amategeko. Umukozi wa leta wese yakiriye igiturire itohoza rikabigaragaza ahanishwa ukwirukanwa mu kazi. Ku murongo wa gatatu, intwaro iringanijwe mu bushikiranganje kandi umushikiranganje wese abazwa n'umukuru w'igihugu n'inama nshinga amateka ingene ubushikiranganje arongoye burangura imirimo bushinzwe n'ingene bukoresha amatungo buronka. Ku murongo wa kane, intwaro niyo iserukira abarundi bose kandi itegerezwa gutunganywa ku buryo imigwi yose iyiyumvamwo. Mu gutanga akazi ishingira ku bushobozi bw'umuntu atakarenganyo no ku ntumbero yo kugwanya ubusumbane kugira ngo imigwi yose iserukigwe. Umurongo wa gatanu, itegeko riratomora neza imirimo ijanye na politika n'imirimo ijanye n'ubuhinga canke umwuga. Ku murongo wa gatandatu, nta mukozi wa leta numwe canke uwukukira ubutungane ashobora kuronswa umushahara urengeye abandi kubera igitsina, amamuko, ubwoko canke umugambwe vyiwe canke ngo arenganywe kubera ivyo. Ku murongo w'indwi, umuhuza yigenga arategekanijwe n'ibwirizwa shingiro, iringanizwa n'itunganya ry'ibikorwa vyiwe bitunganywa n'itegeko. Ku murongo w'umunani, umuhuza arakira ibirego canke amatohoza yerekeye amakosa y'abakozi ba leta aho nyanga agateka k'abanyagihugu canke inzego z'ubutungane zirenganya, nawe agahanuza abategetsi vyega. Ni umuhuza w'ubutegetsi n'abanyagihugu hamwe n'ubushikiranganje kandi ni nk'ijisho rikurikirana ingene intwaro y'igihugu yigenza. Ku murongo w'icenda, umuhuza ahabwa ububasha n'uburyo bwose bukenewe kugira ngo arangure imirimo ajejwe. Uko umwaka utashe aratanga icegeranyo c'ivyo yaranguye mu nama nshinga amateka na nkenguza amateka. Ico cegeranyo kiratangazwa mu kimenyesha makuru c'ibitegekwa mu Burundi. Ku murongo w'icumi, umuhuza agenwa n'inama nshinga amateka yemejwe n'ivya kane bitatu by'abayigize. Igenwa ryiwe ribanza kwemezwa n'inama nkenguza amateka. Turabire hamwe ingingo ya nyuma ariyo ngingo ya 11, ingingo ivuga ku nzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano.
ku murongo wa mbere mwibwirizwa nshingiro ry'inyuma y'ikiringo mfata kibanza harategekanijwe ingingo zose zerekeye itunganywa ry'inzego zo gucungera amahoro n'umutekano mu ngingo za 10 na 11 z'igice ca gatatu c'amasezerano. Umurongo wa kabiri ibwirizwa ngenderwako niryo riringaniza itunganywa n'ibikorwa by'inzego zo gucungera amahoro n'umutekano. Ku murongo wa gatatu urongoye inzego zo gucungera amahoro mu gihugu agenwa n'umukuru w'igihugu akemezwa n'inama nkenguzamateka. Umurongo wa kane ugizwe n'uduce dutanu. Turaraba kwanza agace ka A, inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano zitwagwa n'ubutegetsi bw'igihugu kandi zitegerezwa kubahiriza ibwirizwa nshingiro n'ayandi mategeko. B, inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano zigizwe n'ababinonosoye babikora nk'umwuga kandi nibaja mu migambwe, kirazira ko zishigikira canke ngo zirenganye umugambwe canke ubwoko kanaka. C, inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano zishingwa ku buryo bwubahiriza amateka mpuzamakungu ya zina muntu no gushira imbere ibwirizwa shingiro. D, mu kiringo gishingwa n'inama nkenguzamateka nta bwoko bwemerewe kwihariza inzego zicungera amahoro n'umutekano ku rugero rurenga ibice 50% mu ntumbero yo kubahiriza ubungane bufatiye ku bwoko no gukinga ihonyabwoko hamwe no gutembagaza intwaro. E, nta munyagihugu agengwa n'amategeko ya gisirikare canke ngo acirigwe urubanza na sentare ya gisirikare. Turabe ku murongo wa gatanu, umukuru w'igihugu wenyene niwe ashobora gukoresha inzego zicungera amahoro n'umutekano. Hano turabona imvo nyamukuru zitatu mu kugwanira igihugu. A, hama B, mu kugarukana amahoro n'umutekano w'igihugu. C, mu kubahiriza amategeko mpuzamakungu. Inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano ziriko zikoreshwa nk'uko bivuzwe, umukuru w'igihugu abwirizwa kumenyesha bidatevye inama nshingamateka na nkenguzamateka ibyo ziriko zirakora n'igituma. Mu gihe inama nshingamateka idasanzwe ishashe itumwako mu kiringo c'imisi 7 kugira ngo yige ico kibazo nk'uko biri mu gice gikuru ca gatatu c'aya masezerano. Ndabashimye mwese mwariko muradukurikirana. Ndabibutse ko bino biganiro mushobora kubisanga kuri wezi3 akaburungu itorero akaburungu org. Murabisanga kandi ku mbuga ngurukana bumenyi zitandukanye z'itorero Burundi, haba kuri Facebook canke kuri YouTube itorero Burundi hamwe no kuri Twitter itorero B. Ushobora kuba ufise ico udatahura muri kino kigabane ca mbere ca protokole ya kabiri canke ico woterera, akanya nakawe ko kutwandikira kuri WhatsApp yacu akamenyetso ko guteranya 358 46 89 67 ikibazo cyawe canke intererano yawe bikazofasha mu kiganiro gikurikira. Ukaba kandi wifuza kuja muri group ya WhatsApp ya kino kiganiro, utwandikira kuri iyo numero ya WhatsApp. Ndashimiye abadufashije kugira amajwi abashikire. Ndashimiye umugwi w'itorero Burundi wadufashije gutegura kino kiganiro. Frank Espoir Ndizeye nariko ndakibashikiriza, ndabikebanuye naho ubutaha. Garukira amasezerano ya Arusha. Garukira amasezerano ya Arusha ni kiganiro cyo kwigishanya no kwibutsanya ibigize amasezerano y'amahoro no gusubiza hamwe ko Barundi yabereye i Arusha. Garukira amasezerano ya Arusha ni kiganiro mutegurirwa n'itorero Burundi mukagishikirizwa n'ikinyamakuru Remesha ku munsi wa kabiri.